Aloha nō ka lehua, e ola mau i ka lewa. Ka lele i ka ua liʻiliʻi, e ʻalohi nei i ka ʻōhū. He aloha nō ka lehua, e ola mau i ka lewa. Lele i ka ua liʻiliʻi, e ʻalohi nei i ka ʻōhū. He pua pūnono ka lehua, Hōpui lehua kiʻei i ka luna, Polupē i ka ua koko, ka pua wehiwa o uka. He pua pūnono ka lehua, Hōpoi lehua kiʻei i ka luna, Polupē i ka ua koko, ka pua wehiwa o uka. Hiaʻai wale ke ʻike nei, nā lehua kilipohe i ka uka, walea ka manu i ka ʻula, ʻo ka maoli pua i ka ʻiu. Hiaʻai wale ke ʻike nei, nā lehua kilipohe i ka uka, walea ka manu i ka ʻula, ʻo ka maoli pua i ka ʻiu. Haʻina mai ka puana, ke aloha nō ka lehua, ka pua e hiʻipoi nei, i ka poli o ke kuahiwi. Haʻina mai ka puana, ke aloha nō ka lehua, ka pua e hiʻipoi nei, i ka poli o ke kuahiwi. Ka pua e hiʻipoi nei, i ka poli o ke kuahiwi. Aloha nui kākou e nā hoa a me ka ʻohana o ʻŌiwi TV. A mahalo ka launa hou ʻana mai no kekahi pukana o Mele ma ka Lihiwai. ʻOiai mākou ko ʻŌiwi TV ma ʻaneʻi ma ka Lihiwai o Kaʻelepulu me kēia mau hoa i aloha nui ʻia e aʻu ʻo Kūpaoa, ʻo Kellen Melihao Pike. Aloha nui kāua, kākou e nā hoa. Aloha. Aloha. Mahalo nui ko ko ʻolua hōʻea ʻana mai. Ua pono e ʻimi i kēia hana nui loa, he polokalamu kīwī, e hiki ai iaʻu ke launa me koʻu mau hoa. Mahalo nui ke kipa ʻana mai. Ua manaʻo wau, ʻoiai, kamaʻāina wau iā ʻolua, ua kamaʻāina kāua ma muli o ke komo i loko o ka papahana hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, ka Pūnana Leo a ia mau ʻano. A laila, ua kamaʻāina wau iā ʻoe, e Miss Lihau, ma mua o kou Pike ʻana, ua kamaʻāina wau iā ʻoe no ko kāua komo like i loko o ke kula ʻo Richardson. No laila, ua manaʻo wau e ʻano hoʻolauna ʻolua, walaʻau ʻolua no ke ʻano i hōʻea ai ʻolua i ʻaneʻi i kēia manawa. Miss Hele i ke kula loio, Mister Kumu ma ka Pūnana Leo, a eia mai he mau puʻukani loea loa. Yeah, pehea i ulu mai ai kēlā? I mean, I don't know about loea loa, but well, you know, I mean, we met in college. And actually, the first dancer that we had, Puni, we started playing music because of her wedding. That's the whole reason we got together. That's the whole reason. Mahalo So nui they were loa there at iā the Iokepa me ho'omaka ʻana of Kupaoa. And it's because of them, actually, that we're playing music. Kellen and Puni's husband worked together at the Punana Leo. And Kepa asked Kellen if he would play music for his wedding. And he gave him a year's notice. Oh, very And good. So my plan was to just put together an all-girl band, and I was going to sit back, play bass, and cruise, and let the girls do all the singing and all the work. You see how he is? Yes, Yeah. yes, yes. It obviously didn't work out So that way. It was a great plan, Kupaoa, though. the band started with 4, and then life happens, and it ended up with 2, and so now we're like, okay, now I got to learn how to sing, and now she got to learn how to play something, and so she was teaching me how to sing. I was teaching her how to play bass, and down the road, We thought we would just play we're the here one today. gig. We thought we would Oh. just play the wedding. And then at that wedding, somebody booked us for another gig. And it just kind of, it kind of snowballed. It could all end tomorrow. It could. Could all I end kind of tomorrow. do Unless we remember get that, though, hired that for vow when something you Well, else. because it was when we Yes. were in law school Correct, that I started playing, and I never Did you ever imagined think that she would become a bass player? No. No. Yeah. No idea. But this But is I'm glad you did. This is To the be clear, I'm beauty. glad Neither you did did. her Yeah, daddy. this is the beauty of, this is the beauty of life, you know. And we've just been so blessed, you know. Things snowballed, and all of a sudden we became busy enough as musicians that we didn't have time for other hana, and we just have been living the dream. And mahalo Yeah. nui, mahalo nui ia ʻolua, because no ka mea ike wau, ʻale he maʻalahi. Keia a pa ʻoihana, keia ʻoihana, he hana nui, a ke au aku ina e mau ana, a noho pa'a ana i loko o keia hana, pono e hoi kaika imi mau no leila. Mahalo nui ia ʻolua. Ua makemake pū wau e nīnau ia ʻoe, e Lihau, e moʻolalo pōkole mai no kela mele mua, o iai nau no kela mele i haku. So He Aloha no Ka Lehua is one of the very first mele that I ever wrote. I wrote it when I was taking Puakea Nogelmeier's Papa Haku Mele, ma UH Manoa. And it's really a very simple song. It's about my affection and my deep love for lehua. Not just the flower, but what it represents in our culture as well. How it represents that idea of rejuvenation and new life, because it's one of the first plants to grow and flourish on new aina created by Pele. So I love that idea and that theme, and this was the song that came out of it. And so years later, when I got together with Kellen, I said, oh, this song, no more melody. So he was the one who put the beautiful leo to it. So. Ani loa, mahalo nui. A o iai ua hoʻopuka ʻoe, i ka inoa o kahi pua kea. Noi ana wau iā ʻolua e hoʻolauna i ke kahi mele, a leila e mele mai no. Next song we're going to do is called Mele Koki, just Mele Koki, and song composed by Dr. Puakea Nogelmeier. Speaking about that little tiny koki frog that has since overrun Hilo and other parts of the Big Island of Hawaii. I guess a few frogs came over with a shipment of tropical plants from someplace, brought in by somebody, and a few frogs turned into a few trillion frogs. And the message in the song is Hawaii has such a fragile ecosystem here. We really got to take it seriously when they say, oh, don't bring this or that into the state, because you never know what one little thing is going to turn into and when it can become a huge problem like koki frogs. So we have with us today Kumuhula Frank Ka'anana Akima, a song called Mele Koki. La'i ka nohona i hilo, kauna e heu o ka pō, he aha ia mea kani. Koki, koki wale no, a he aina nani keia, ulu wehi wehi maoli no, hale ho'okipa malihini. Koki he malihini ho. Kani kupina i mai ana, pio pio mai o a o, a hiki a e me ka wana ao. He pupule paha mai koe, a he aina nani keia, ulu wehi wehi maoli no, hale ho'okipa malihini. Pehea lā ka hikina mai a puni ka moku nui nei a me ka nui o ka hana kū oli. He makana ʻAwala mai, a he ʻāina nani kēia, uluwehiwehi maoli nō, hale hoʻokipa malihini. Oki he malihini hou. He aha auaneʻi ka haʻina hāmama o Hawaiʻi nei, a moe nā kiaʻi i puka. Pono ke aupuni e ala mai, a he ʻāina nani kēia, uluwehiwehi maoli nō, hale hoʻokipa malihini. Koki he malihini hou, he aha e nei ka malihini hou, ua lawa nei nā malihini hou. Koki, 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 he malihini hou. Oh, yeah. Ke nānā nei nō ʻoukou iā Mele ma Kalihiwai ma ʻŌiwi TV me Kūpaoa, he hoʻi mai koe. Ua poho nā peʻa a ke holo akula nā waʻa a puni ka honua. E pae aku ana i nā ʻāina like ʻole e launa aku ai me nā kānaka like ʻole. No ka ʻimi aukahi ʻana aku i ia ala e mālama like ai kākou i kēia honua e aloha nui ʻia. I also love the way they take us, those people from Hawaii. E kau pū mai ma kēia holo kūpaianaha ʻana aku nō ma Hōkūleʻa Kikose o Mū. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻAkolea hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au. ʻImi au i ka naʻauao. Pololei kēlā. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Mauna Kea kuahiwi kūhaʻo i ka mālie, a he mauna nō ia e kūhaʻohaʻo ai kānaka i kona hiehie a kilakila. A ʻo ka mea wale nō paha e like ai me ke āiwaiwa o Mauna Kea, ʻo ia hoʻi kona mau haʻawina e au aʻe ai kānaka. E nānā mai nō i ka pukana mua a haʻi ʻōlelo ola ma kona ʻano hou, ke walaʻau ʻia kekahi o kēia mau haʻawina ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326 kekahi. Aloha. Aloha, eia nō māua ʻo Kūpaoa ma Mele ma Kalihiwai ma ʻŌiwi TV. He mele kēia kapa ʻia ʻo Sweet Moonlight, haku ʻia e Kaialiʻi, ke keiki kāne a Kamehameha ʻEkolu ʻo Prince Albert Kūnuiākea. Eia nō ke mele. ʻAuhea wale ʻoe e sweet moonlight E ke onaona e hea mai nei Eia hoʻi au ka maile lāuli I moe i ke anu o uka A kiss goodnight, oh sweet moonlight Ke ua kilihune mai nei Hoʻolaʻi nā manu uluhe me ka palai Hoʻopē ʻaʻala o ka nahele Ua nani nō ʻoe e beauty laniuma E kahi manu hulu laha ʻole Ua hanu ʻia aku kou meheu E ka ua kilihune o uka A kiss goodnight. ke ʻaʻaliʻi. E kiss goodnight, oh sweet moonlight, ke ua kilihune mai nei. Hoʻolaʻi nā manu uluhe me ka palai, hoʻopē ʻaʻala o ka nahele, hoʻopē ʻaʻala o ka nahele. Oh, ia, mahalo nui iā ʻoukou, iā ʻolua e Keomelihaoa, iā ʻolua kekahi e Puni me Frank. I wanted to take an opportunity to talk story really quickly. We've had some dancers on Mele Makalihiwai before, and it's always beautiful not to have just amazing music, but to have good fun hula along with it. So I just wanted to ask if I could, Frank, if you could just kind of share with me your thoughts on what it's like or how important perhaps it is, the relationship between a musician and a dancer and how that kind of impacts kind of how well you dance, if you will. Working with Lihau and Kellen, it has been such a joy. And they want to make you dance. They inspire you as a hula dancer, as a kumu hula, to be creative. Be it if you're jumping all over the place or you're throwing kisses out there, they move you. And that's what maika'i about them. Pehea ʻoe, Puni ʻike wau ke holo nei he ʻumi a ʻoi paha makahiki o kou hula ʻana me Kellen me Lihau. Pehea kou manaʻo no kēia kumuhana? I koʻu manaʻo, he mea nui ka pilina ma waena o nā mea hoʻokani a me nā ʻōlapa. ʻOiai ua hula mākou no he mau makahiki a mai kēia mau makahiki ua mōhala mai mākou ma ke ʻano he mau ʻōlapa, ma ke ʻano he mau mea hula no lākou. No lākou. Nani loa, mahalo nui iā ʻolua no kēlā mau manaʻo a no ka hula kekahi. A laila, i mele hou nō paha ke ʻoluʻolu. Oh, mahalo, Titi. This next song is a song called Pakalana Ka Pu'uwai, a song I composed for my maternal grandmother, my popo. And I say in this song that she is the pakalana of my heart, and that if I continue to keep her lessons and her love alive, that she will mamaka mau nō o loko. This is Kumuhula Ilina Helenihi. A hui hou mai ke ala ola Pakalana ka puʻuwai. Pakalana ka puʻuwai. A hui hou mai ke ala ola Pakalana ka puʻuwai. Pakalana ka puʻuwai. Pakalana ka puʻuwai. He hoʻomalolo iki a ke hoʻi mai he mau mele hou aku me Kūpaoa ma Mele ma Kalihiwai ma ʻŌiwi TV. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326, and online at oiwi.tv. He aha ia mea ʻo ka hoʻokele waʻa a no ke aha i koʻikoʻi ai ia hana no ka hoʻoulu ʻana i nā alakaʻi o ka hanauna hou? E nānā mai nō iā Nā Peʻa o Hōkūleʻa ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kānela kikohoʻe helu 326. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. Nani wale ʻo Haʻena i ka ʻeu kai, One kāhelahela i ka mālie, Mahana i ka hā o ka hua nui, Ka hua kaunu a Pele me Lohiʻau. Nāna i hōʻalo i ka moe a Niholopua. ka paku. Ka meheu kahiko, nā menehune. Haʻeʻe nā Kaʻiwaʻiwa i ka lipo, ke aliʻi wahine noho i ka laʻi, kāhiko i ka palai hālopa, kulukulu ka wai ka nao ka paku. Ka meheu kahiko, nā menehune. E walea i ka hīmanu o ka ʻāina nani lua ʻole o Hāʻena. O Hāʻena. ʻOi, a nani maoli nō. Mahalo nui iā ʻoukou. Um, Lihau, I just wanted to um, immediately jump into a conversation with you about your process of haku mele. ʻIke wau mai ka hoʻomaka ʻana, like me kaʻu e hoʻomaopopo ana, ma ko, ko, koʻolua wā i hoʻomaka ai ka hīmeni, ua lele koke i loko o ka haku mele ʻana kekahi. No laila, moʻolelo wale mai no kāu hana ke haku mele ʻoe. He aha nā mea e ʻupu ana i loko ou e paʻa ai kēia mau mele a pēlā? The process of haku mele, like Hawaiian poetry is really a passion of mine, and it's not for everybody. And my process is, it changes all the time. As far as inspiration goes, life inspires me. For example, that song Ha'ena was inspired by the north shore of the island of Kauai and the richly storied landscape that is Ha'ena. And in that song, I touch upon the many stories, and for that song in particular, there's a bunch of different stuff, and it's all kind of piled together in one, and my hope is that people will hear something that they don't know, or hear a word or a name or a place, and they'll be like, what is that? And they'll be inspired to look it up. They'll be inspired to learn about a little more about it, and they'll be able to read the mo'olelo. But not every song is like that. Some songs, a lot of my mele, have a single idea, and the entire mele is built around that one idea. But haku mele is, for me, it's really a kind of a two-part thing, because the lyrics are one part, and the lyrics are important, but the vessel that gets those lyrics to the listener's ears is the leo. And I'm so lucky, my husband is the one that really has a gift for melodies, and that's the important part. I think you can have the most beautiful song in the world, but if you don't have a leo that is engaging and a nice vehicle or vessel to get those hua'olelo to people's ears, then the beauty of your poetry can sometimes be lost. How many times more than not do you haku i nā hua'olelo a ma hope mai ka leo versus do you hear something and then that makes it easy for you to put words to that particular leo? I would say for us, it's usually words first, yeah. Most of the Usually. time, most of the time it's words first, and then he has the most difficult job of making those melodies. And it's sensitive because you're taking somebody else's work and you're trying to fit it into a melody, and sometimes the amount of syllables in a line doesn't fit, and now you got to find a sensitive way to approach the person and to tell them, this isn't going to fit, can I change this? Can we shorten this? Can we do this? Or so it keeps it interesting. For sure. The process, our It's a collaborative process. It is. Life it is, is a It sure collaborative You know, and you know, process. I want to say, you know, that I don't regard myself as a hakumele. I regard myself as an aspiring hakumele because I am forever a Mahalo. student of the language. And, Well, you know, maka I'm, ia hui, you know, hakumele. Yeah. You know. I know. You know. but, you know, I Mapopo. mean, Mapopo. yes. Speaking of Hakumele, I wanted you to talk a little bit about the inspiration for the final song that you're going to do. Oiai, kama aina wau i kou makua kani, e aloha nui ia, e ka nui poe o wau ke kahi. Ia mo'olelo mai no ka ho'okele. So Kaho'okele is a song that was inspired by my dad. And my dad's name is Neil Jacob Kaho'okele Hannes. And this was, it's funny, you know, it's funny how people kind of live and grow into their names. And I think that my dad has definitely been a navigator. He's been a steersman, not just for our family. On the but figurative va'a. On the figurative va'a. Oh, yeah. For many in the Lahui. And so this song was really inspired by him. But as I was composing it, I realized that my dad is wonderful. And he is one of the most steadfast, amazing steersmen that I know in the figurative sense. But he's not the only person that was a guide for me, you know. My mom is amazing too, and my grandmothers, and, I've had so many mentors and wonderful teachers, and as I was composing the song, I came to realize that this really, though it was inspired by my dad, it's really a song for all of them. And it's a song for everybody out there who has taken the time to mentor someone or been there for someone when they needed a guide or somebody to get them through a tough patch in life. And that's what Kaho'okele is about. Nani, e mele mai no ia Kaho'okele ke olu olu. O Kaho'okele e papa e, you're the steersman that navigates my way. Like the stars up in the sky, you're my anchor, you're my guide. Kaho'okele, ku'o papa e. Eia i hono i ka wa'a e, e holo ana i ke kai a ke ae. I ka alani o i nā hoku e, e i mo nei me he mau kukui e. O ka ho'okele e papa e, you're the steersman that navigates my way. Like the stars up in the sky, you're my anchor, you're my guide. Kaho'okele, ku'o papa e. Ke ino mai le ka moana e, a ka huli huli a pa'a nei. Ka i mai o i ka maluhia e, ka ho'okele o nā kai e walu e. O ka ho'okele e papa e, you're the steersman that navigates my way. Like the stars up in the sky, you're my anchor, you're my guide. Ka ho'okele, ku'o papa e. O ka ho'okele e papa e, you're the steersman that navigates my way. Like the stars up in the sky, you're my anchor, you're A mahalo hou iā ʻolua e Kel me Lihau me nā hoa hula kekahi no kēia wā launa a pēia nō hoʻi koʻu manaʻo aloha. Mahalo iā ʻoukou e nā hoa o ʻŌiwi TV no ka launa ʻana mai no kēia pukana ʻo Mele ma ka Lihiwai. A e kele aku nō iā ʻŌiwi Kiko TV a i ʻole hele aku i ko mākou kanela kikohoʻe helu 326 no nā polokalamu a pau o ʻŌiwi TV. A hui hou aku nō. Aloha. Bumbai, e ʻike ana au iā ʻoe Bumbai, pili o ka ua Bumbai, kō paha kuʻu mau noi Bumbai, aia auaneʻi ʻO ʻoe kuʻu malu a e malumalu ai I ka welawela o ke awakea ʻO ka lama ʻoe e mālamalama ai ka pō E ʻike ʻia aku kuʻu ala Bumbai, e ʻike ana au iā ʻoe Bumbai, pili o ka ua Bumbai, kō paha kuʻu mau noi Bumbai, aia auaneʻi Ma ka pūnana pumehana o kou aloha Ulu pono aʻe ka punua I ke kilihune ua o ka ʻike noʻeau Mōhala maila ka lehua Bumbai, e ʻike ana au iā ʻoe Bumbai, pili o ka ua Bumbai, kō paha kuʻu mau noi Bumbai, aia auaneʻi ʻO ko poʻo nani ka pōhaku ʻala Ke kākoʻi ʻia ka manaʻo A me ka ʻoluʻolu e paneʻe aʻe ai Ka mea i mamake ʻole ʻia Bumbai, e ʻike ana au iā ʻoe Bumbai, pili o ka ua Bumbai, kō paha kuʻu mau noi Bumbai, aia auaneʻi Haʻina ʻia mai ana ka puana ke kuini o ka wāwae Haʻina hou mai me ke aloha No Ululani he inoa Bumbai, e ʻike ana au iā ʻoe Bumbai.